tangdam lo. Labang ke Nimko lo de, ode. Hello guys, welcome back to my YouTube channel Ronjit Karbi. Lapen pini lo thasam kono tuan video nangvan pithulo. Lapen pini arjiding klui pen puthot nangtum an kachetong thulo. O kopai keme mate ning arong le pini abang ke konatsi paleji ma konatsi kedamji ma pulotangte nangtum chinipo YouTube title lapen thumbnail kelang me athe non abang ke ilitum kedam vekji abang Amreng. Amreng athe kopisi ilitum kedamji ma pulotangte nangthan re konatsi paleji ma pulotangte lapu ik nangpathan nang yo. Amreng. Amreng yo lata. Lapen pu iklo bonglo pini dak ko puthot chetong thula parsi ko Dongmukak along ta chetong thula pen non abang ke puthot ako chetong thula pen lo kopai keme pen de. Par ke nephan ni bot abang ke lo deng ikko. Netum phone che-call pensi. Lalo. Puthot Amreng kedam nang amatsi netum pini abang ke. Kopai keme pen ako Amreng puthot kedam dita jakding klui ma. Lapen adi, lapu abong a-YouTube channel kelang ver arat kedo-an sitame neliphan komat ma nangchini ladak. Lalo. Comment along pachini tha de. Non amat pi philo de, comment la. Oh, tangte, adim aklong le, palilo nang de ha. Nimpo lo de, ode, Nimpo theklong nangtum patame ladak theklong hor pu de, Nimpo lo lake. Yo, non abang dambom lo de. Latum sitame yo, chepadok pik pulo, bahria pik ot pon tam je. Dak abang ke, kopi pisi do ma pulotangte ladak mo chini ponpo. Chini ponpo. Kopi si kevan ma pulotangte di. Abang ke, arni so sitame dambom yo, kopi si. Non abang ke, vangbom, vangbom, vangbom pen, non abang ke, adim aklong sitame le dap ko de, de, don to. Sono, pini ke. Kakorom pote, kedam insek pote, holo. Ada lerok abang ke, pesan pon he. Chini dalo. Sitame lang ba chinglu long puma jodi. Ada abang ke gorom redet ko sitame la. Non so dak kedam abang si. I abang yum thut. Horan lo yo. Choi lo cham don lan lo. Pu, i kalo. Abang ke kado ada chinilo ke lake. Video ang sitame nangcheklang pik lo ke. Anke so video tame nanglang bom de ha. Tovar tame arni so puma de. Lampen jo, lapu Funny Boy, mamo abang ke bang phli, non abang ke bang phli lo hala. Iya, bong abang ke nangdun de. Lasi non abang ke itum sitame dambom, kele kele tali dapo. Lasi lele ko tame ning arong, keno kedam de ta jakding klui lo, sitame Amreng style de, di ticket bok, het sitame liam ke ho. Non abang ke lasi itum tame kedam. Hola, ik bang suna lo. Jo, ne bana. Adim bana pok lam de yo. Jo. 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 Non abang ke itum abang ke ladak si sumpo. Yo. Lang ne korte ta. Chepadok tangdam lo, lang ne tame kevang. Mori tangdam lo. Vangbom, vangbom pen non abang ke adim aklong pusitame nangle-et lo don tu. Non abang ke klem pro, klem jam lo yo. Mane non abang ke itum kapinkhat ateng pulotangte an kemungji. Lapen ok an kemungji mati di pini abang ke kopi pisi kevan ma pulotangte boiler lapen lang-ok. Lasi jui ta bai thong ve lapen, oh, porok jangkhong abang ke kum ke. Mana bang langpo. Dei. Lasi adi nangtum an kadokave ta laso video abang an ke nanglang non ne tame nangtum an bang langpo. Non abang ke ne tame jo. Lapen pu abang ke langroi. Non abang ke konatsi lang kelang ma puta mo pen than bang lo. Amreng, Amreng, Amreng. Wei adi Amreng oki pru along. Pada di non abang ke itum abang ke athak si kedo, athak. Lapen pu atum abang ke, atum an ke nanglang non ne tame. Nangtum an nangpaklang kono pini abang ke ladak netum non abang ke la. O, an, ok sitame kemungji mati di non abang ke lasi kadokave ta laso video abang an ke nanglang non ne tame ke non abang ke kecheng bo. Lapen keklemji aphan kecheng bo jo. Man ke ladak la chingpo. Ne ke sita lang abang ke don du. Amo tame iduk do walo. People lo ma pulo nang ke lang ke be ke joine. Iduk kedo an, o, arnam si kechek lo an ke ho. Mane iduk do walo lang nang ke be ke lapu. Funny Boy atum lapen ik. Banghini ta iklo. Sitame latum lang vek thek rai mati di ne ba lang vek thek. Jo. Oh, lang ne kangsap jo. Pulotangte non abang ke. Jo. Lapu sitame mobile stand abang. Bibon kok de lapu ta video en bom lo. Lasi ne tame non abang ke kechek lo si video abang an ke nanglang bom. Non abangke, an chotang jare apor pen non abangke ilitum lang puthot lang chinglu thupo jo. Lapu iklo bonglo la tame ako puthot labang dak asapso video, chihek a-video selam chomi pu amatsi. Ili Karbi a-dress pindeng sumpot chepangthang chingthang lep pen, ali ra lon itu pen. Jo, lang tha don tu. Ne ali adung an sami nangpaklangji. Jo. Jo dei. Oh. Lalo dak dei. Lalo. Mane dak pini Amreng nangkejui ason son mate isi mohor chenepji tang ho. Pu ik atum abangke amu pen dan mohor cheneplo. Sitame non lethot same ko pu netum choran chetang jare pen thon netum ta. Netum pu ene non amo ko sai klem rong mati an tun haihui sitame paklanglo mati di, mate pini non abangke phara kona netum tame lang kachinglu mate mohor chenep mate video selamji. Isi kadokave ta nanglang bomlo. Isi lo pini abangke ladak nangkejui ta apor mesen puke chipu che mane dak nangleji pu abangke netum chechinine. Bonta matha vongvong ason yo mane ning kehang ason ke levek nangji pu mati di. Lapen ako netum ta video abangke nangvanpi longle ajak di. Lui lo. Amatsi pu abang ik abang lo. Laphan messenger rong pen chepachinilo amatsi. Pini ke hem do bibik ong. Amreng jo Amrong angbo. Amatsi pu abang ik abang apin khalo. Macho ne tame apor doji. Kolam he. Si pini abangke dak Amreng anang le rok. Alamthe abangke. No. Oh, guys. Jongsi nangtum dirami puta mi hanta nahak puno dinang konji. Lalo. Kadokave ta pu ik hanta humri damo. Ne YouTube channel abangke ne laso video pini video ta langme langno pusitame nangtum humri ambe ko. Lapen Ronjit Karbi YouTube channel ta la-an sose ako angsong pali dono lang. La-an sose video mesen mesen video pran puna netum aphan paklang patu. Oh, hande. Ini first time lo la Karbi. Pasti kos. Oh, men ojing thang dek he. Oh. Ini bang lap lo. Mata tante. Video bang nang lang suka mate. Kembangke vlogger, vlogger. Vlogger, vlogger, ni kembangke vlogger. Oh no. I'm so excited. So, kami pingatang ri tom tom video. Ke kana thegi ho jo. Kebai lang khaden te lasi kadokave ta humri piam tha. Alamthe abangke pini abangke ning arong piam dam te. Kopi pon ma pulang de. Jo. Hei. Jo, lapu ik, jo, ke kana lata be. Lama sen. Jo, lapan ado. Mohor di ha. Jadi. Jo, pini ke chetong alak. Tatang deh. Pini, pini lo la. Jo. Hei, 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 hei. Jo. Alam abang itu tadi. Bang thom vet ke lang sitame. Ining cheparongpik, ining cheparongpik. Ining cheparongpik, ining cheparongpik. Ya, lason lo dei, lason dei. Non abangke jo, sitame video abangke. Non abangke hem kedampo. Alamthe abang, oyo. Ronjit Karbi YouTube channel aghuri lo thangthe. Jo, langdetnon apor ko-an lo. Theklonglo di. Jo, lasi. Oh my God. Non abangke, hala. Lang aphak ason si charni plak lo jo, ne tame. Dei, ning ori, kadokave ta, damsai lang kadokave ta, Ronjit Karbi YouTube channel. Klara ta. Jo. Abar, abar re bang kadi nang paklang porang jutok. Jo, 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 di gitar jo. Kare. Tengka. Wan adun le. Okay, don atum, non abangke ilitum hem kebarpo, hem kedam thupo non abangke di. Non abangke lak chudar, lak bolo, lang nangkap vek thi di. Iduk do thu valo ne bang sitame di. Jo, aphan bai atum abangke lang vek thek rai ma, latum abangke nangkap krak krak thek rai. Ne abangke. Sap ya, lang vek. Oh, mane lang vek ta thek u, ko aphan ni kali, langroi la lang mati di. Mane langroi ke kedam ke abangke chipu vek the mati di, la lang vek thek u pada chipu pe. Ansi ne abangke kethek the chenam. Mati di, la masi thekthedetlo pu ik tame thek. Ne abangke, non abangke evening time no mati di, non abangke 6 o'clock an yo apar ke non abangke itum hem chedam thupo jo. Lapu kelang meso le de, la yo ne nangparting bai po camera abangke, wan tame harlong ang selo de ya jo. Yo, funny boy atum ta. Lasi kadokave ta, pini video abangke pajut kolong nang dak le, mo next video itum kadokave chetong thurat pero nang. Oh, don atum pini video abang nangtum langmesen pu tangte like pitha lapen share non nangjit pujit pi atum an so share non jongsi neli channel ta kimi lang pute humri am non non mat. Lasi jongsi neli channel la Ronjit Karbi YouTube channel ta humri dam lang pute humri am non mate hala mai ding pon ta ber bilang pute ber klek non mat lasi. To, tangte pini video abangke la-an si nangpaklang pon chek atum next video along kadokave chetong thurat pero nang. Ronjit Karbi YouTube channel ke le ang arat do-an don rap aklimang phari so ejang kibi kithian ta so video abang humri ampo pusi ning chalo. Lasi ke non aphrang ke abang jilang asame nangtum aphan video abangke mesen mesen video sitame nangpaklang pon bom lasi. Pini video abangke nangtaksi nangpaklang pon thek chot pala. Kosonlo ik pini video ke? Kosonlo langmesen pu tangte sar. Mesen lo, mane langmesen pu tangte like to mesen abangke tingni lo pen di Karbi Anglong cherap nang. Lalo. Bad comment abangke tok tes pini lo. Ahok lo. Si comment juno sitame tok tidak nangpo jumesen jumesen comment si nangpido nangpo lasi. Pini abangke kosonlo ik nang ta? Oh, mesen, pini abangke. Oh, ladak nangkejui Amreng, non evening time no mati di lasi non abangke itum hem kechedam thupo kosonlo rat aphan nang ithe thini lam jailang ma? Jai lang mane, la-an so si nangcherap nangpo, la-an so si share nangpo, nang a video abangke langnon ne langmesen an. Oh, lalo. Oh. Manang ilitum subscribe nangpo. Lalo. Like comment abangke ini dino. Lapen pu, ik aphan sitame pini video sitame nangtum langmesen pu tangte like pinon lapen share non jit pujit pi atum la-an so si share non. Lapen Ronjit Karbi YouTube channel, Ronjit Karbi YouTube channel kelang arat do-an sitame pu ik aphan tame la-an so si support non la-an so si angsong pali dun nang la-an so si ili Karbi hijan la-an so si methang nang lasi pini video abangke la-an si kangton mo. Next video kadokave chetong thurat pen bye bye. Tor tanda kadokave ta, kadokave ta bye bye lo. Bye bye. Bye bye. Tata. Mo next video kadokave chetong thurat pen lang da.